Dwi'n meddwl bod yr arddangosfa wedi dod at ei gilydd yn daclus. Mae yna gysylltiad rywsyd rhwng y darnau i gyd. Gweithio yn y adeilad gwag Pontio oedd y tro cyntaf i ni weithio dan dŵr, felly roedd hynny'n her newydd, wrth feddwl am ffilmio, ymateb i'r adeilad a chreu coreograffi. Dwi'n meddwl bod ni gyd wedi addasu dipyn dros y cyfnod clo i'r profiad o weld pawb yn y bocsys bach gwahanol yma. Mi oedd sylwi bod yna fwy o gyfranwyr o ardaloedd ella ehangach yno oherwydd bod yn weithio digidol yn rhywbeth braf iawn. Yn darn Rebecca Hardy yn y ffenest fach, mae yna siapiau pinci meddal. Ydych chi'n gweld hefyd yn y gist wydr y darnau pinc sculptural sydd ar y llawr gan Hanna and Jasmine. Mae o jyst yn ddathliad braf o'r prosiect yn ei gyfanrwydd, dod â gwaith sawl person, sawl merch at ei gilydd, bod nhw'n rhan o'r gweithdai neu wedi cyfrannu at yr rhifin neu y ddau. Oedd Cameron yn gweithdai Codi Pontydd yn brofiad rili unigryw. Oedd yna hafan rili saff o'n i'n teimlo. A nath hwnna arwain i mi greu pethau, collages, cerddi, music, ffilms. Oedd o'n brofiad rili special. Nes i wneud yr hyn am bortread yma gyda Bairo yn dilyn sgwrs gyda Carol Bryn yn un o gweithiau Codi Pais. Ges i yn ysbrydoli gan ei phwyslais hi o ganolbwyntio ar ffeindio dy lais dy hun. Nes i fwynhau cael gweld gwaith pobl eraill ac y gwrando'r sgwrs aeddfed y grŵp. Ac oedd o jyst yn hyfryd yn ganol lockdown, sef cyfnod unig iawn.